Betra thai khe pharo khe suri do anpen karbia khe henlo kilune ya khe lo kusini lipudamji nilipen danglok solangdo karbia khe anki kiresara khe kali pedang an thek resara tum kaninji karbia tum ki instamjan lapen chikimisan khe pusi kipu ta labang salam ke ahok kali ke chokchi athe phurkimo long ta itum thekdam long karbis are anwar like community karbia tum ke ronmai aning ke hang he khe pusi kipu lasin ron mai jong si aning kyang he pulotang te kupia pot si aning kyang he pulote ka phere lapen kilu apol ka phere pulotang te bang phan chedan ha he bang phan chedan ha he che song ha he pulote pilo ke man po kivier lo ka phere a meanings ke kupila pulotang te kivier pulo lasi karbiatum non ta chedan ha he che song ha he chedan lo te phosetna che song dut pulotang te mo police nang ne chekna pusi mathar chesong chita ka chesong paso hai he lapen lagdapik aning chipaning ding undi karbia khele restat posonde pining an 68 years lo district keseng tang tami pipot si non puta hemprek long le dela karbia tumke ka phere kilu kaching kino lapen ning isi ki do thek the akhe pena apolo anotinta ke thek kere lapen leadership kachikrong aning ke hang pik apolo khe longri lapen mo phiawi aphan matha thede apolo nere reng antami pu ke matha amunit se ongmuna tangka lubhi ke the tangka phiki ka don atumsi bui plak apolo ejimani lapen tangka phan ke pathe piga jok politics atomate ruling party atumsi rada phan vidat titilo labang so pena jok meme henono government atum claims ta rata tum lamthi isinata nije dun dop hai bang abedlo rong rob asorta hor op ke pathe lapen election hot pharo isi hini pensi ke me kahinu mathadun thekthedadlo karbi anglong amunit keongdong aratatum lapuson kaningji atum tadu je ihud isi hempre ga joini karbi anglong arat atum chingrum lo labangsto ajok hem arit kana hok kichi gejang atum ta do olo sitami apaduke thangnata kalida leaders atum ki chokchi ajok labangsto ahemprek moroglo lasinon ke konatma epokereng halasti klemnang popusi muniratum matha rintirong ahoklo menamate epokereng japhan ke choklem vek nangpo tami hemprek long non long lenon emena ke jap pen tami rengvek nang popu ama khei longril pen hemprek aphan matha etheda pulotri tangte lake chokchi piglo pusini dikhen pudamji hemprek ke longvek nangji hemprek hangheta rengji puge madu akarbita matha amatsi ule karbia khelong anke hemprek ke dun kril hemprek jongsi longlete karbi ge akaprek thang tabelo kiviran chat lapen hemprek an sentiment kabi akarbi ke karbi pura kalilo hutur lapen aphu ge heno banglo pusi punangko non ladak nangdodun from alang lu kosari akurja bengkuli atumke hemprek nahang piji alam kali hemprek nangke hang piji atum kali latumke hemprek nangchedon donde latumki itum akhia datsi nangkar idum chap arloke elongri nangki thiji aphan loksi kabor itum si bang akhe aphan kachong hon ponman da chap tami lahaya tumke aphan nangki pabirji bidikang lim loksi ke claim unseen enemy puke lahaya tum phansi kipu tami itumke lahai chichini ne karbiatum ke tangka phansi chini chap English salam pen kipura money is the second of God pusikipu tangka pen pete pirthe jatta chunchi puamat muneta tum tangka phan hung manda arnama phan ke muneta tum laan kroi thuthe tame tangka phan aning ke mathai ke arnama phan ke mathai thek ta sose tangka phan ke pathai piga job karbiatum ta non ke ajat je jatja munet nang do piglo tangka joine karbiang long athor mate koila sangti arlong saini thengpi thengpra longle phelang anta thek thek atumsi chejor chong hu adlo tangka joine ristim kang tang otpen hemprek nang chisong lo tangka amhang kelang ajok karbiang long media lapen news agency mate electronic media punon printing media atum punon ko an marat atheng no kewanangji alam anta wan un edar non KST kaprek department along corruption dopik tami media tum leledat public kistung alam ke laan paklang pameme tami CMEM atum
abir ta ke kaita front page along si paklang pon theglong tangka phanlo jok Karbi Anglong arlo Pharo social organization nang do kog lan organization ta amoto ki khel pen longri ka paching thuria phan saidil ahok ahak lapuan astong atum ta ahok pet khel pen longri phan claim pi peme puasonte hemprek long le ako pen ta Karbi Anglong ching thur pik chia palo lapian isti ning duk me minain alama bangke Karbi khe farman isti archak mate kiaste non puta ning isti pet pen chingrum un edadla khela pen longria phan archa ki piduna ji atumsi asan chom dukhrai e pulote khe ke konatsi kangtang thek tangka pen ajok politics atum khela pen longria phan ke jor ke nam abeha claim do tangka pen ajok penang an ahem tun kabuche Karbi atum ahem ret nahoklo basically arlosto tum flash straight mate okkewai kache jor abeha nangjum putlo tangka pen ajok inut kemesan kang thir at abangphu nang hinu inanglo tangka pen ajok donrap kortemuti hem isirit si angbong chetene theilo tangka pen ajok arlengge thetum sakuri chjor changfulo tangka joine RTI activist atum rat angno kewanangji lam anta wan un edadlo kene batum pen akang huatum angbong compromise de titiajok corruption extortion ke apsiong nang bat onglo non Karbi Anglong RTI activist atungsi ahem aret amotor gari tapuson se nangmanlo aphu anok sota nokso puason si sarkar kachari atumpen rat atumangbong parallel dam kriamat hemprek long lete amnesty khelong ristungwek pu alam maduda matha bangabada ihud si Karbi Anglong hemprek ke hang ami chiteransi penangan amede nang thil tamil ladak divide and rule policy nang lutchok amat emeglib lap men amede nang clip dadlo bonta itum labangsto kechok che alamu chitimu damber lapen hala kechok che atuma phan dindam ber amat hemprek hang hede tong kechok puma hala sohot konatni lapen komatni kechok che ajoksi lapuson nang kemando pu mathara hemprek ke hang abang othib ver sonte non anke penang an kichun nang dupo podlo ethelam chethandam sinang Karbi Anglong ta non ke aprang ason kalilo obi kimi tum ta ke thekere nang bat ol abang ke angtan ke charli dam pen nang kiun atum ta do ol komadne ki Indian administrative alam komadne ki Indian constitution komadne ki Indian penal code alam komadne ki articles alam thek thai chini thai ol tamel pen thangnat asten ve accredit chen e lapen a voice tabi doke do tai mene doke do tai tamil lahe alam pen chipathera intungte lapen anong chipehnu intungte ajab non pudam et lo pulotangte rolling gop atum nangpang thekdat na pu matha rong lapen mom istibag abar saya long kasik sak dokok na pu ajo athe Karbi atum ke labor un e lapen survive un e arichi hen pring pen ejimani koson si ke longjima khalasi ke matha lapen penang an atum ke sakuri contract aphan si kai ta choton from labang so pen ajo aphan astap puta chipehenu hai he mulotangte nangpang thai puamat sarkar atum me heno ke claim chini thai anta maduda ningje dundau hai banga beda non Karbi Anglong political system ke democratically pele politics ke pathu gali istia dolong Himanta Biswa Sarma duti ke tuliram long hanta Karbi Anglong aracharya long ke dower po lapen pere mamasi un elo athe ke damtang MLA MEC election ahot indirectly ke maduta chini lapen eyewitness kali walam ancha tame legally pele BJP atum election ke hai kali pusi Karbi Anglong arat do anta chethan rinti labang sopen ajo Karbi Anglong apsiong nang heno ong lo public voice avilu abedalo arleng git heatum aning hangaling ta claim thap haidalla lason dirty politics na ki luchok pen ajo opposition party atum jonghele hang taram ta thangnat ale abedalo non tuliram rong hang Karbi Anglong arat phan aking pak arum sibilo ladak minister ta akamabe MLA ta akamabe
MST EM ke apsialam lo MLA minister atum anta tuliram rong hang akeng taksi chordom nang lo EM atum hanta arpu pe kraichok pawar ke alang si cerai thai lo lapu Himanto Biswa Sarma ke tuliram rong hang aphan palu lo tuliram rong hang ke karbiang lo rat aphan palu lo tangka pe najok komane kaningje ji abang ta nije hai he dat lo komane thek abang ta thek nak lo komane manpeng ke dobang ta amana peng chi pabirsi alang phi kat dun lo non BJP party pen forensing be aphansi MP ticket pipon lo alang li ke kheil pen longri a sentiment pen ajok Ardisia ko ristim kang tang ot pen EPDS sastong a general secretary lo mo MP haidat pen alang li Lok Sabha long karbiang long ahem pregalam pherere pin pen ninje dun da khaijima sitami BJP ke national party pena party high command alam pen ajok alang li jong he ri asanti stami hem pregalam kaningje dun dakji kwe ning thia thai kardong